Käimasin oli palju. No. See on väga õige. See on mingi üks kordi kolme. Üks ühele. Aga siis ka käi oli põle ju niimoodi. Yeah. Siis ka masiniga. Nüüd ei näe juba aga minna keegi. Täitsa haige. Fuck! Natuke liiga valesti või nii? Ai, bled! Nunnu koht.
Упс. Упс. Я. Tundub mingi väga äge koht. Oh, siin ei saa hoogu anda ju. Jaa. Siis saab äkki suurema liikuma. Sarrais. Sarrais, see on küll magus süüriki. Palju sul õnneks vaja on? Ühte suurt kivi ja kallakut. Surfi alla sellega. Saa kenne ära minna. No kui ta on see niimoodi ilusti ära peale sattud. Aitame ta alla kurat.
Liigu. Tai. Lükata. Tokki ei ole või? Tean, saate. Läppud ei läinudki vahel, jah? Leed nagu kohd. Siin peaks juba tülja peal. Jah, põhjus või hoovil tülja peal. Nagu kelki, jah? Aga sinna ta saab. Pettum. Need kivid, mis ei veere, tuleb peaga puruks lüüa. Nõrk kivi, puruks läks. Ta tuleb ääre peale ajada.